Хаттар ду. ДегӀан лаам меттах а баьлла, мархий баттахь марха а деш, кхин кӀелхьарвала некъ ца карийна, цо дегӀан лаам кхочушбича куьйгаца, цуьнан марха духур дуй? Цо марха декха дезий, я цунна тӀехь каффарат дуй? Цуьнан жоп: Ӏеламчу наха боху, дегӀан лаам кхочушбар куьйгаца хьарам ду, мархий бутт болуш хила я боцуш хила иза. ШолгӀа хаттар: цо дегӀан лаам кхочушбича куьйгаца, марха духур дуй цуьнан? Марха духур ду аьлла, массо а Ӏеламчу наха барт хилла, цуьнан марха духур ду аьлла. Марха духур ду цуьнан. КхоалгӀа хаттар: марха декха дезий цо аьлча, дегӀан лаам кхочушбина долу куьйгаца, и марха цо декха деза, цо дохийна долу. ДоьалгӀа хаттар: цо каффарат дала дезий тӀаккха аьлча, каффарат дала ца деза цо. Каффарат мархий баттахь марха а долуш, хӀусамненца марзо эцча бен дац каффарат. Амма вай дуьйцуш долчу хьолехь каффарат дац, АллахӀе тоба дан а деза цо дохко а ваьлла, марха декха а деза цо.